Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, cónibar, 18 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Arkan State Butidongot Mog bagi dháiyor hámla, Rohingyar mot fara fura diya. Arob decór boithók, Folostin Gazar larái rukíbar kucíc. Bangladec PM Cék Hasina de Italir hókumotor boithók, Rohingya mamala hól goríbar Japanor kucíc. ASEAN decór zimmadaror sófor Bormar rajdháni Naypyidaw, Bormar mamala hól goríbar ASEANor fáisala. Bangladecór hókumotor RAF-or toiyari, Rohingyar freedom fighteror uore luksan foóñsaibor. Malaysiar hókumotor dháiyor uore osinna maincór gulir hámla, decóttar húciyari. Fuaindor talac, bafor yadgari hospitalor biyarammar. Myanmar Arkan Stateor bútore Mog hátiyar dóijje de bagi dhái ittor hóttun Rohingyar fara de town ókkolor modé hámla gorónor zoriya Rohingya ókkol dhoorot de ferecanit asé de híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé Mog bagi dháiye hámla ókkol goijjé de héndilla fara hínor nam dóijje de Tambinchong, Keprudong, Zobbar Fara, Oli Morong, Lerikua, Ngarikua de héndilla Butidong, Aliyong lóti cúru gorína becá-becí fara de town ókkol lain dóri furai di félaiye de ibát Rohingya ókkolor uore becá-becí zanor luksan óiye de híyanor fúañtiyóna Butidong Adaga iskulor modé sairgánor uore foijjonto héndilla farar manúic ókkol aái táikke de thaimor modé Mog bagi dháiye mizail edde hátiyar maronor zoriya 200-or uore foijjonto Rohingyar mot óiyena, 400-or uore foijjonto Rohingya zohómor gáli óiye de híyanor fúañtiyóna héndilla Arkan Stateor bútore Mongdó de Butidongor modé becá-becí din bodin luksan foóñsedde híyanor fúañtiyóna Butidongor modé laththá diya fara de town ókkol ehón aijja becá-becí fura diyé de ibár modé Rohingya ókkol hon hoçé hóbor nofadde yíanor fúañtiyóna dec bidecót asé de Rohingya dháilla de héndilla international de UN de OIC de héndilla insaniyotor hókor dáittor hóttun Arkanor bútore Butidongot de Mongdór modé Rohingyare zulum gorédde mamala inore rukíballa de modot goríballa de duniyar hañsé zanaiballa buli Arkan Timesor modé aros goijjé. Yián óiye de Butidong report. Israelor Prime Minister Netanyahu torfóttun Folostin Gazar uore hámla ókkol gorí aiyé de héndilla mamala hínore rukí zaiballa buli Kingdom Saudi Arabor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor dháiye uggúa Bahrainor modé sófor goijjé de ibát Bahrainor cóor Manama hoó de híyanor modé boithókot mocora goríyona Bahrainor bacá Hamid bin Isar loi mocora gorí Folostinor zaga ókkol Israelor torfóttun kobza gorí aiyé de ín bekanuni de híyanor fúañtiyóna Folostinor uore zulum ókkol gorédde hínore rukíballa de muúmikká mamala inore cántir torof gorí zaiballa buli Arob dec miliyóna kucíc gorí zaibo buliyó UNor chief loiyó mocora goijjé de híyanor fúañtiyóna. Israelor Prime Minister Netanyahu torfóttun Folostin Gaza Rafa hoó de cóor híyanor modé Israele military operation soladde ibár modé Folostinor uore becá-becí zulum ókkol ói aiyé de mamala inore rukíyona zaibolla buli Dóin Afrikar President Ramaphosa hókumotor torfóttun International Court of Justice, ICJ modé dorhás goijjé. Yián óiye de Folostin Gazar report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de Italir hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Antonio loi mocora goijjé de ibát Rohingya refugee ól Bangladecór kemor bútore duk fadde héndilla Rohingyar mamalare hól goríballa de modot goríballa de Bormar modé wafes cántir torof diballa buli Italir hókumotor torfóttun modot gorí zaibolla buli PM Sheikh Hasinar torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañtiyóna Italir Prime Minister Mrs Meloni reyó Bangladecór modé beraitó aibolla buli dawot diyé de híyanor fúañtiyóna Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun muúmikká tinnán dec loiyóna mocora gorí zaibo de éçe bútore zibáre ICP 30 buli hoó Global Dialogue Demographic Diversity buli hoi nam diyóna mocora goijjé de íbar modé Bangladesh, Bulgaria, Japan, UNFPA, United Nations Food Population fán íbar modé mocora goijjé dé íbat héndilla Rohingyar mafularé hól goríbolla de kemor atarafor hálot din bodin hóraf ói aiyé dé iínoré diyan di zaibolla kucícot tákibolla buli tinnán decóre aros goijjé. Yián óiye dé Bangladesh UN report. ASEAN decór Secretary General Doctor Ko King edde ASEAN decór sodar Laor hókumotor zimmadar krátikon Bormar razdán Naypyidaw modé sófor gorí boithókot mocora goijjé dé íbat ASEAN decór torfóttun fañssán corotor uore Bormar mafularé hól gorí zaibolla mocora goijjé dé íbat Bormar decóittaré modot foóñsaibolla de Bormar bútore decóitta dhaái beggín loi mocora gorí cántir torof boni aibolla de insaniyotor modot foóñsaibolla de héndilla siyasi manúic ókkol bon gorí raikké dé iínoré eri dibolla buli mocora gorá giyé buli yó ASEANor Secretary Generalor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti Bormar bútore soledde mafular zoriya fura ASEAN decór uore ferecani boni aiyé dé híinoré mumikká cántir torof wafes boni aibolla buli militarir torfóttun mumikká dhaái beggín loi miliyena ham gorí zaibolla kucícot asé buli yó military chief Min Aung Hlaingor hókumotor dhaáiyor ministrir torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé ASEAN report. Bangladecór hókumotor fulicor dhaái Rapid Action Battalion, RAB-or Commander in Chief Mister Arfat Islamor torfóttun héndilla Rohingyar freedom fighter ARSA-r hélaf abas tuli zaibo buli hoiyóna aziya midiya ókkolore kanuni elan goijjé dé híyanor fúañti héndilla Bangladecór Cox's Bazar kemor bútore 2017 modé genocide háiyona kemor modé toitta sahara loi dé héndilla manúic ókkol Rohingyar freedom fighter loi taallukot asé buli hoi bekosur manúic ókkol mara dóra, kún gorá, ziyól mara héndilla crossfire ókkol din bodin di aiyé dé híyanor modé Rohingya ókkol becá beci dhorodde ferecani hálotor modé kemor modé guzara foredde híyanor fúañti Rohingyar freedom fighteror nam diyena Bangladecór hókumotor torfóttun becá beci manúic ókkol dhoredde híyanot kemor bútore Rohingya ókkolottún tákonor modé muckil ói zargói dé híyanor fúañti Rohingyar freedom fighteror hélaf mumikká lagator modé abas tuli zaibo buli hoi RAB-or zimmadaror torfóttun elan goijjé dé híyanot fura Rohingya koumolla becá beci ferecani de ocánti lage dé héndilla ekkán mabela boni aiyér buli yó Rohingya dhaáiyor zimmadar ókkole sinta gorér. Yián óiye dé UNB report. Malaysia cóor Johor hóde zaga híyanot osinna maincór dhaáiye guli maronor zoriya fulic duizon mara zaiyóna kessú fulic edde pablik zohómor gáli óiye buli yó Malaysiar hókumotor fulicor hotá hoiya Mister Razauddinor torfóttun ferecanir sáte elan goijjé dé híyanor fúañti Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttu yó fulic duizon cóhid ói giyói dé hítarar family edde ziín gáli óiye ítaralla duar aros edde ziín gáli óiye ítarar zoldi gom óibolla buli yó dabai ocúd goríbolla aros goijjé dé híyanor fúañti mara háiye dé fulic hítara dunízonor nam dóijje dé éçe bútore Ahmad Azhar edde Muhammad Shofik buli yó hoiyé. Hámla goijjé dé mabela íinor modé Jama Islamiya Al Kaidar hát asé buli yó Malaysiar hókumotor torfóttun báfa sinta gorédde híyanor fúañti Malaysiar modé asé dé dec bidecór refugee de Rohingya ókkol edde héndilla azar uore becá beci húciyar tákon edde Malaysiar hálot mumikká becá beci gorom edde manúic becá beci dórit fare dé híyanor fúañti fulicor uore hámla goijjé dé híyan ekkán becá beci hókumotor uore luksan foóñsar dé héndilla ekkán mabela dé híyanolla buli decóitta ókkolottún húciyar tákon becá beci zoruri. Yián óiye dé Malaysiar report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror 4 lombor Rekua hóde zaga híyanottú biyaram loiyóna Bangladecót cóor Seragongor modé dabai ocúd goríbolla buli accíl dé héndilla Mister Faruk, bafor nam Nazir. Ehónor thaimor modé híba 60 bosóror uore foijjonto óileyó Siragongor modé 4 dinor uore foijjonto ógiyoi goi dé hálot loiyóna family de egana gucír torfóttun híbar honó hóbor lot nofadde híyanor fúañti Sirang edde héndilla Bangladecór modé Rohingya de honókiye lot fadde óile manúiccúare hóbor zanaibólla buli uggúa telefónor nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01816750918. Honókiye lot fadde óile nombor ibár modé kúckobori zanaibólla buli family torfóttun Arakan Times or modde report goijjé. Yián óiye dé nizor egana gucír talacor report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.